Driving license kabe tumapan birta kemi hem totlun mithang mobile penta license longpo. Hanjang langso Don Surya Klamalong BJYM Leadership Training Camp kapado. Nihang Don Suri Hawar Amai Esek Kiklem kecepadu atum doan coran kecorap. Kardom Bini prime time abirta kathanabang nilisami villain rong parpi nonar juikta birtang tonpen. Driving license nangli cepa siksak nang nilo lapen DTO along line do nang nilo. Hemong tu totlon sika paruhini atangka nangli cepa dampen driving license joy kepen kachepelong jepan nangli kabor I doma. Tangte kopi kosonlo ke klempo. Driving license avepin pen gari motor kevek amulu kapai ke bat angthek India angkang pialong kang dang penang dotanglo. Labang so puthak Modi Sarkar pen kamathapon RD padosi joy ke joy phang pen driving license kelong japhan kengkam tengponlo. Lapu driving license kaselam amen pen aprang prang kisung awai kang along kachetong doan ara raphan isi mesen joy ke pen isi avar sai kang pupon abirta Karbiang long life long dun. Birta tengke nangli driving license kaselam jiaphan sika paruhini atangka hemhong thu totlun pen kelong jiaphan pinipen avar sai dopo. Tangte koson pen lo nangli kelongji hemhong thu totlun pen nangli kelang nangji aprangsi transport department pen kangpupon parivahan.gov.in along ber ignon laso online along pen kachuning rialo nangli aber theglongji kenang sot kapapleng nangji alam the klardak pen nangli ber ik pamirangji driving license aparman Aadhaar card abang kedo kenang sot online pen nangli kelang labang so driving license aparman sika paruhini tu nangji laso pen api RTO ahin pen confirmation message nangli long nangli ikji. News Desk Report Karbiang Long Life Kitamtang Prinipay Kepen Krihini Arni Hanjang Langso Don Surya Klamalong Kapedopon Bharatiya Janata Yuva Morcha Leadership Training Camp Patupon Labang so mai Rostom Teron pen kachari pon amai long mai ke phalam the socheng rong hang pen si klardak pen pachini pon mai long kadu kave bang pharoi sirapok kep so se ayuwa morcha atum chetongdun lapen bang kripli resource person atum chetongdun si ason alam the jaipon rinti Karbi Anglong District BJP Maipu and Parta Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron BJP KADC Dun Maipu Roland Killing EM Khansing Rongpi nominated MAC Sima Ronghangpi Pencheng Lok Ketheke Dingetum Chetong Dunsi RD Doklong Alam The Klardak Pen Pachini Pon Rinti Youth Atum ke claim ke damponang jia puthak Sai Chuti Kia puthak Song Arona puthak Su Arlo Atum Jakong ke Long Dunang jia puthak Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Aputhak Lapen Central Government State Government Pen Sai Nang Kapali Aputhak Pencheng Lok Penangan Alam Chethan Chimum Pidupon Lo Bukajan pen anon terang Karbiang Long Life Kedamtang Prinipay Plipen Troxy and Kapaman Pon Inkora Troxy Angdeng Zonal Karbi Youth Festival Catalan Pon Mesen Ing Samjin Pensi Pachun Pon Longzi Ningkarong Kachipi Pen Arong Aje Seke Klem Kedam Kachipaduk Atum Doan Chingrumsi Choran Esan Kichomai Pado Bangso Amai Esek Hidat Doan Pen Kacharap Chito Dunalong Karbiang Long Autonomous Council EM Jogat Singh Ingti EM MD Pukon MLA Dr. Numal Mumin Mongol Singh Kiling Joy Babu Ingti Sarmen Ingti Pencheng Lok Kitheke Dingatum Bangso Hawar Risonimso Ronga Je Katalon Kapachun Ponji Aphan Akhiadat Chipidunsi Mai Pachun Dunlo Bangso Jok Dirikam Amai Kipripon Along Aluhi Sarpo Aman Pen Kachetong Dun Karbiang Long Autonomous Council EM Jogat Singh Ingti Manpeng Aluhi KCS CC Klembang Mongol Singh Kiling VDC Chairman Riso Singnar Lukhiram Rongpi Pencheng Lok Jutang Jubat Kachinghon Ketheke Dingatum Chetong Dun si RD Pidun Rinti Kevangji Aningkan Seta Anso Se Kachirap Kachitudun Hekje Phan Dirikam Amaipu Riso Singnar Chunbang Hunaram Singnar KCS Nihang Donsuri Hawar Amai Maipu Romesh Singnar Chunbang Kangbura Ingti Lapen Pachathang Chunbang Bisnu Lektheatum Chuning Ripontu Bokajan Pen Anon Terang Lapen Dipu Pen Digon Toteron Karbiang Long Life
Dong muka krasinja aklamalong kapadupon ingdeng ingkor troksi Zonal Karbi Youth Festival along. Nurak club atumpen cepatir biponsi kedamtang preni pai troksi aningbe. Miss Tikelangjun surhinira kriser kep kacepati padupon. Bangso Miss Tikelangjun surhinira kriser kep kacepati ponjia Phanpura Tikelangjun KCS Zone Maipu Torontaru ahing pensi ingpupon. Miss Tikelangjun Fashion Show kacepati dun kadu kabe bang pikebra isi kacepati angbong bang ingkora po atumapan ang dungkiti mati final kacepati alongan ingvaipon. Bang ingkora po angbong pen pininga sengka la parman di purong jangpong rong supialong kedo amikar karlitang khorsing lekthi lapen manai terang pi asupi jintalin lekthi pi aphan Miss Tikelangjun surihini rakriser kep ingvaipon. Ke haipon abang piamen ke la puelo Contestant number 5, Cinta Jin Lekti. Tuan Malelo, winner Miss Tikelangjun 2019. Contestant number 5, Cinta Jin Lekti. Richard Evik Tagonipol, Tuan Malelo. First runners up Sami Esalin Hansepi lapen second runners up Sami Mirsoti Supi atumpensi Cepalongdun. Bangsuang Bongpen Miss Photogenic and Miss Ramwalk Sami Jasmine Hangchupi Best Costume and Miss Popularity on Social Media Sami Sangjili Rongparti Best Smile Sami Esalin Hansepi Best Fashion Icon Sami Serbin Kropi Miss Beautiful Hair Sami Mirdantironpi Miss Glowing Skin Sami Mirso Tisopi Atumsi Cepalongpon. Bangso kacepati esek kacaridun laki Chief Judge Sami Jharna Teronpi Sami Clarlin Tobipi Sotro Tiso Omorong Piatumpensi Lang Charipon. Susi Nura Club Pachithang Chunbang Thomas Terangpen Karbiang Long Life Along Bertalang Pale. PD Prime Time Amberta Bangke Lapan Sikang Ton Eglo Domit Thakme Kardom.